Мунивер Алиева из города Джамбай показывает одеяло, которое шила сама. В первые годы ссылки это умение спасло их семью от голода. Мунивер Ханым родилась в селе Голюмбей в 1930 году в семье с четырьмя детьми. Köyümizde arıqlar, suvlar pek yahşı edi. Özenler bar, beş-altı metr edi özen. Barıp o özende suvda yaldap, çamurlarnen oynap, ana şo bilgenim. Pek yahşı köy edi o. Bütün bağçalar içinde evler. A şimdi evlerini yıqtırıp çıqqanlar, bayırlar töpesine üy qurğanlar. 18 мая 1944 года семью Мунивер Алиевой выгнали из дома. Она помнит, как среди ночи их разбудили солдаты. Как раз bir künü mına yer, cenk etti, yer tübüne sandıqlarnen şey kömgen edi anam babam. Gece saat on ekide keldiler. Tüfeklerini tiklep sıra tizdiler. Bir de alamız kelgen edi ğarip musafir olıp Qalıntay köyünden. Sıra tizdiler, qıbırdamañ. Qara tünen cayğan şeyleriñiz qayda? Adyal caydı anam rahmetli. Çıqarıp sandıqtan obalap qoydı. Onıñ içinde atrezler, yahşı kosinkalar, özlerine keçken şeyin episini cıyıp aldılar. Yedi canımız, altı can özümiz birde alamız keldi. Eki yurğan, eki yurğan berdi, eki de yastıq. Töşek-möşek bir şey yoq. Семья попала в Самаркандскую область, город Джамбай. В первые годы из-за голода и болезней пришлось очень тяжело. Bir közçük kiçkene, anavnıñ içinde e, artta biz yaşaymız, alda kene bir ne daa, eki semya. Anav üyün bergen soñ toban tap kelip babam rametli, anda pol-mol yoq. Toban töşep onıñ üstüne adyal cayıp, altı can, altı can endi üç tane qız, oğlan qardaşım kiçkene. Babam ğarip adelni bir çette yatadı. Bir yıl yaşadı, anam öldi, bir tif tiydi, ne tiydi, cardayın apay edi. Bir aftanıñ içinde öldi ketti. Babam baqtıq kene ğarip, 84 yaşına kelip öldi. Мунивер Алиева сразу начала работать, несмотря на юный возраст. 14 yaşında edim. Üç kündir vagon yükley edik. Mına yerler bütün svekla punkt edi. В 1948 году Мунивер Алиева вышла замуж, стала матерью трех сыновей. С мужем они прожили вместе 62 года. Мунивер Ханым осталась в Джамбае. Сейчас здесь живут около 100 крымско-татарских семей. Elif, lâm, mim, Zalikel kitabi, lâ raybe fih, huden lil muttaqin, ellezine yu'minune bil ğaybi ve yuqimunes-salate ve mimma razaqnâhum. В свои 96 лет Мунивер Алиева остается активной и трудолюбивой, занимается рукоделием, читает наизусть стихи. Qırım cennet degil, dostlar, siz de neşke qızmañız, Allandırıp, ballandırıp, yalan sözler sızmañız. O tek Qara deñiz degil, sazlığı bar, gölü bar, Suvunda tuzdanmı kelgen taş toprağı, çölü bar.